Abeegi kuruga omu mashomero agarikurenga 20 nibo baakiirwe omu kitiinisa aha kibuga kikuru kya disiturikiti ya Ntungamo bwanyima y'okusinga empaka z'aba sikauti omu ihanga ryona. Aba banjuriire abeebembezi ba disiturikiti ya Ntungamo ebikopo ebi basingire ahagati y'akaari n'amashemererwa. Eki eki nikyo kyakira zoona namba emwe, District Trophy. Kandi eki egi trophy neya St John's School of Rovers. Yes, aba n'aba 2023 tikwo? Haza nibo bonka abaabaire batoorainwe omuri Ntungamo, egyo patrol yaasinga. Rdc wa Ntungamo aija yakanyamahane asiimire aba scout aba ahabw'okuhaisa Ntungamo disiturikiti ekitiinisa. Abakiga baine efumu waaza kubara omushenyi oratandikira ahu oyemereireho and one who moves mountains begins with small stones to push mountains you must begin with small stones Frantz Fanon in his book The Rector of the Earth omuhandiiki omwe obu bareeta Frantz Fanon a revolutionalist once said that every generation out of relative obscurity must discover its mission either fulfill that mission or you betray it the ball is in your court friends ladies and gentlemen it is incumbent upon us to build this country this country eratubanja we shall never have any other mother country like Uganda it is part of Africa gifted by nature As quoted by Churchill, Sir Winston Churchill, we must jealously safeguard this country. However, this success is, the, is only the beginning. As we celebrate today, our eyes are also set on the future. The Eastern Africa Zonal Scout competitions are scheduled to take place from 17th to, from 7th to 13th of December. Nambwenu kuruga hati buri Rwakana, every Thursday, buri Rwakana, ba head teachers mwikirize abeegi boona nangwa n'abashomesa baabo bajware yunifoomu y'obusikauti. Every Thursday. Bamwe omu beegi abeetabire omu mpaka ezi boorekire amashemererwa. Nyowe amaziina ndi Ninsiima Peace ow'okwegyera St John School of Nursing and Midwifery. Nyowe aha kusinga kw'ebi ebikopo n'okubyihayo n'ahabw'okukwatanisa kwaitu n'okukora n'amaani. Nituba turi omu kushoma, kukora buri kimwe kyona, turugayo tukwatanisa. Itwe abeegi ba Nyakisha nimpurira nshemereirwe kandi ninshemerezamu ahabw'okuhangura ekikopo kya kiraasi. Nituza kuza na Kenya twena tukitiire nayo nitukuhangura. Nanye nka scout leader wa Nyakisa secondary school mpurira nyine okushemererwa kwingi ahabw'abaana bangye b'aba scout abu natrainingire nyowe nk'omukazi, aba scout abaishiki n'aba scout aboojo tukaza omu district tukakiteera twaba ab'okubanza, twaza aha national twakiteera abaishiki bangye baaba abakashatu mbwenu okushemererwa nyine kuhango. Mbwenu hati twine ebikopo bitaano kuruga aha national ekitureeteire okwija kujaguza n'okworeka ensi yoona kumanya ngu scouting activities ahabw'eminyeeto nizigyenda gye omu disiturikiti yaitu. Ntungamo hati neeza kujwekyera Uganda omu mpaka z'aba scout aha rurengo rwa East Africa ezirikwija kuhindira omuri Kenya omu kwezi kwa 12. Gashakwa Elias Rutugusa.